أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Sa o hamdi, sa i zahvala pripadini Allahese, soj tano jekh, soj tano jekh, so jaradingja i phuv hem oblake, hem sa so dikhaja, hem so na dikhaja, hem sa so džane, hem sa so na džane. Lestar rodaja oprost taro amare greške so keraja len, lestar rodaja ispas hem pomoć taro sa lošnipe so ratingja, taro amare lošne duše, taro adala grevja so keraja len. Kas uputini o Allah ko pravo drumo, adava manuš tano tačno, demek ko hidaje, ko hidajeti, ko pravo drumo. Kas čhivela Allah subhanehu ve teala ko dalal, demek ko krivo drumo, adava manuš nikas našti te arakhi te anel le pale ko pravo drumo. Me svedočinava kaj o Allah subhanehu ve teala jekh tano, uzo leste kaj nane uzo leste aver Del, kaj jedino leste trebela manuš, jekh insani te kerel ibadeti, poštovanje. Hem svedočinava kaj Muhammed sallallahu alejhi ve sellem birimo taro sa insanija, kaj o najšukar duša, kaj o Allah lese dingja adaja poruka so vikini pe Kurani hem o hadisija, te anela amen taro zulumet ko nuri, demek tari tumina ko svetlo, taro bidžandipe ko džandipe. Elhamdulillah, o Allah so kidingja amen avdive akate pale te sikljova nešto taro lesoro dini, te ovel amen poviše znanje taro dini, poviše džandipe, te ova agjaar popaše Allaheste. Sose Allah vakeri ko Kurani: إنما يخشى الله العلماء. O vakerena kaj adala, jedino adala tane darana taro Allah so isi len džandipe. Znači, adala so isi len džandipe, ka ovel len da dar taro Allah. Hem kobor džandipe, kobor poviše džandipe kedaja, adava džandipe mora te ana le ki praksa. Na vredini tuke ako sikljovea o Kurani ko pamtibe, džanea o sa o šov hadisi, o kitape taro hadisija. E, mašallah, džanea adala fikh, adava akote, sa adava džandipe isi tu, ali ništo na lea adale džandipestar ki praksa. Nego, adava džandipe so sikljovaja le mora te ana le ki praksa, demek, te anela amen adava džandipe popaše e Devleste. Adava o cili, hem adalese čela avdive kidingja amen te sikljova poviše taro amaro dini. Sar džanena, akana avdive o eftato dive taro o masek Muharram. Adava masek tano prvo islamsko masek, ko islamsko kalendari, hem avdive eftato dive. Tajsa ka ovel o deveti hem o 10-ti. O 10-ti vikini pe arapski Ašura. Hem adava dive posebno dive. Sar akava masek Muharram tano taro adala štar masekija, so i tane te phena pobožna masekija. Allah vakeri ki surati Tauba, o masekija e Allaheste tane 12. Sar o Allah mukhlja o dive hem o oblakija, sar jaratingja o dive, o oblakija, hem i phuv, hem adalendar štar, te phena sar posebna tane. Znači, olende o harami te phene sar nane hič dozvolimo. Hem adava tano o pravilo, zakoni e Devlesoro. Adalese ma keren lošnipe prema tumende ko adala masekija. Agjaar Allah vakeri ko surati Tauba, ko ajeti 36. Hem o Abu Bekr prenesini amenge jekh hadis kaj o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vakergja: O berš isi le 12 masekija. Hem olendar štar tane, sar te vakera hajliš akana. Trin lendar avena jekh palo jekh, znači Zulkada, Zulhidža, hem Muharram, hem o štar tano o Radžab. Soj tano sprema Džumada, hem o masek Šaban. Hem sose vikini pe adava masek Muharram? Znači adava, džanena o lafi haram, halal. Kana harami hem Muharram, isi nešto, te sar zajednica isi. Znači adava o masek Muharram, ola taro lafi haram. Znači ko adava masek te phene, o Allah kergja harami. Harami so te kera, lošna delja te kera, demek. Znači, adala štar maske, o Allah so dingja amenge, vakergja amenge adala štar maske posebna tane. Mora baš ko Allah šermaske te dikha te na kera harami, hem te dikha te kera poviše šukar delija. Hem čak o mušrikinija, znači adala o nevernikija, ko vreme e pejgamberesoro, o kakija lese, Allah so na veringja leste. Sa adala o aver uče manuša so ine tane živinge taro plemi Kurejš. Čak adala narodo ine, pre te avel o pejgamberi, arakhle adala štar maske. Ke te phene da, ke te ovel ine maribe uzo duj plemija, ako ale adala maske, onda mukle adala maribe. A džikirge dok te na khen adala maske. Adobor vrednost dinge, a so adala štar maske. Hem vakerena nesave alimja šaj adava adeti alo tano taro Ibrahim alejhi selam. Hem o Kurejš, znači o Arapija, te phene sar lengere adetija, originalno ale tane taro Ibrahim alejhi selam. Ali on meninge len. Palo nesave berša, on meninge adala adetija. Hem kokori pestar čhige adetija, hem kerge ibadeti, sar so džanea akana, a so kipija, hem a so aver bukja. Ali on džange adava vrednost taro adala štar maske, hem na kerge ni maribe, ni ništo na kerge ate. Dikhle šukaripe te keren ko adala štar maske. Hem Ibn Abbas vakeri amenge isto, kaj o Allah, adava ajeti so vakeri la ko sura Tauba, kaj te na kera amenge lošnipe akana baš ko adala maske, na značini amenge jedino ko adala štar maske te na kera harami. Nego isto ko celo berš, ko celo aver 12 maske isto. Ali baš ko adala maske, manuš mora te dikhel te kerel šukaripe. Sose Allah vakeri sar so ko Ramazani primer, ked kerea jekh šukar delo, poviše sevapi dobinea, te kere le ko aver maske. Ali o harami da isto ka računi pe tuke te phene sar pobaro. Agjaar ko adala maske, ked kerea šukaripe ko adala maske, o Allah poviše sevapi ka del tut. Ama isto o harami da agjaar. Ked kerea harami ko adala maske, onda pana te phene hari poviše harami sar poviše harami kergjan ka ovel računimo. Hem sar so vakergjam, znači Allah sar so mukhlja melekija. Hem biringja taro adala melekija, posebna melekija, sar so dingja o masekija, biringja posebna masekija, hem najšužo masek, o masek Ramadan, najšukar rat i Lejletul Kadr, hem najšukar dive o prva dive taro Zul Hidža, adala o prva 10 dive taro Zul Hidža. Agjaar da, o Allah subhanehu ve teala dela amenge uvek, sar so vakergjum angleder ine, šansa te phene sar sezonija dela amenge. Sar te phene sar rabat akana, akcion dela amenge. Te šaj te kera poviše šukar delija. I akana, baš ko akava masek, ko prvo masek, akana nevo berš alo amenge akana. Hem svako dikha akana o Nemcija akate, ili ko aver phuvja, ked nakhela o jekh berš, hem avela nevo berš, svako nesave sar hedefija, sar bukja dikhela te kerel ko nevo berš. Primer, isi le lošno karakteri, i mangela ko nevo berš te mukela, te smenini adava. Te mukela adava hem so pošukar te kerel. Znači, uvek mangela, dikhela te avel adava berš so ka avel, pošukar berš taro adava so nakhla amen. Znači, i amen da mora akana agjaar te mislina amenge te vakera, dikh, subhanallah, nakhla jekh berš, akana e nevo islamsko berš amenge akana. I mora te mislina amenge so te kera, so mangaja te kera ko akava nevo berš. Save insane mangaja te ova ko akava berš? Dali mangaja te ova sar adava berš so nakhla? Dali hari te dikha ko akava berš jekh posebno manuš te ova? Te ova popaše Allaheste, nego so ine adava berš so nakhla man. Te kera pošukar delija, hem poviše šukar delija, sar so na kergjum adava berš so nakhla. Ked na kergjum adava berš so nakhla mange pandž vakte namazi, e pa hajde te dikha te la mange sar cili, akava, ko akava berš, te ova taro adala so kerena o namazi pandž vakte. Znači, pandž pute ko dive ka ušta. Hajde te dikha ko akava berš te sikljova arapski te čitinav. Hajde te dikha ko akava berš te sikljova mange o namazi sar te kerel pe čisto. O avdezi sar te lel pe šukar. Sa adala bukja soj trebela mange ko dini, hajde te dikha ko akava berš te sikljova hem te ova popaše Devlese. O pejgamberi vakeri ko jekh hadisi isto. Ako tajsato dive, isto sar avdive, onda tu ki, sar kerel pe, ki Palestina. Ki zaguba. Ki zaguba ina. Znači, uvek mora te dikha tajsato dive pošukar te ovel nego avdive, ili adava so nakhla. Uvek te dikha dalje, dalje te dža. Znači, poviše džandipe te ovel amen. Popaše e Devlese te ova. Sose akala svako berš so nakhela, popaše tuke to meribe isto ava. Mora agjaar te misline. Znači, jekh berš nakhla, o, akana adobor, adobor berš phergjum. Onda adala berša ked ka irina ma e Devlese, mange popaše ali. E pa ajde te dikha adobor vakti akana ačhilo mange, adobor kratko vakti, hem svako berš pokratko ovela, e pa ajde uskristinava adala hari berša so ačhile mange. O pejgamber, o Amar radijallahu anhu isto vakergja, ko jekh lafi lesoro, vakeri: "Hasibu enfusekum kable en tuhasebu." Znači, anen tumen kokori ko jekh sudo, pre te oven tumen anglo Allah, demek ko adava o sudno dive. Znači, pre te džan te soven, ker tuvaja jekh sudo. Vaker: avdive so kergjum lošnipe, aj te na kerav le tajsa isto. Te iskljuvav tari me greške. Save greške kergjum avdive, aj tajsa te na kerav le. Agjaar o berš. Nakhla mange akava berš, so kergjum ine ko akava berš. Beš tuvaja kokori. Ako mangea, le kalemi, le kniga, pišin tuke sa adava so kergjan. Hem pišin tuke so mangea te kere isto ko akava nevo berš. Hem inšallah ko kraj, ke, primer, pre Nova godina te vakera, dikh ko adava listi, hem ili svako dive dikh, seti tu kokori. Dali dži akana uspingjum adala cilja so mangjum te kerav, dali na. Hem ko kraj, ko berš dikh, dali uspingjum akala cilja, dali na. Hem ako uspingjan, vaker elhamdulillah, šukri Devlese. Hem ker tuke pana aver pošuže cilja adale berše so ka avel. Hem sar so džanena, taro najšukar ibadetija, alo mukhlja o postibe. Znači, o postibe amenge taro najšukar ibadetija. Sose tu sikljove adale postoja ked postine, but šukar karakteri. Jani, tu karakteri šaj te ane le ko pošukar. Sose tu sikljove te ovel tu saberi te ovel tu. Hem tu kere ibadeti ko garavdo e Devleste. Na sikavea tu ibadeti. To postibe našti te sikave le. Dok tu na vakerea, sar so vakergjam angleder. Ako tu na vakerea kokori tutar, onda adava jekh delo kerea le garavdo. Niko na džanela, jedino tu, hem o Allah, to gospodari. Hem agjaar o Allah mangela te ova robi e Devlesere. To ibadet so kerea le, iskreno te kere le. Znači ihlas, te ovel tu ihlas. Ihlas akana značini te ove iskreno te Devle, te gospodare. Hem baš te ove iskreno ko ibadeti. Akana ternenge ki džana ki džamija te na, ma dža ki džamija to dad te del tu 500 evro. Ili ma postin, alovena li. Ili akana manuš mangela te ženini pe jekhe čhijaja, i džanela olesoro dad uvek ki džamija, aj me da te džav te dikhel ma o dad. Ked ka džav, te del ma lesiri čhija. Ma te ovel tu adava nijeti. Agjaar na ine iskreno. Alovena li, ili te postini manuš ko Ramazani, so Ramazani postineli te našare 10 kile, dieta te kere. Sar so vakergjam amen. Na, nego mora te ova iskreno e Devle. Kerea adava e Devlese, o Del tuja radosno te ovel. Ked postinea, ked kerea namazi, ked dea sadaka, ked nakhea šukar te dija, te dadeja, te romnjaja, te čhavenca, uvek o nijeti mora te ovel tu, o Del tuja radosno te ovel. Sose tu ako uspingjan e Devlesoro radost, onda tu da ka ove radosno. Duplo ka ove. Ko akava dunjaluko hem ko ahireti ka ove radosno. Hem baš ko akava masek, akana, sar so vakergjum avdive o 7-to Muharrem, tajsa o enjato, hem dinsak akana ka ovel o 10-to, Ašura. Hem isi amen but hadisija taro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem kaj ov postingja adava dive. Na jedino ov, nego isto o sahaba. O Abu Hurejra prenesini amenge jekh hadis kaj vakeri kaj o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: Najšukar postibe tano ko masek Ramazani. Hem ko masek Muharrem. Znači ko akava masek postibe. Hem adava hadisi tano ko Muslim. Ako isi amen hadisi kaj o pejgamberi najviše ko masek postingja ko Šabani, kaj so džanea adava hadis vakergjum le, kaj na dikhle niked o sahaba kaj o pejgamberi postingja poviše taro Ramazani, jedino ko Šabani. Ali o alime vakerena šaj akava zakon te postini ko Muharrem, alo ko kasno, ko kasno o život leso. Pokasno, ked pre te merel ine. Dali se te ovel ine poangleder te ovel ine adava zakoni, te šaj ka šuna ine kaj ov but, but postingja ine ko akava masek, o masek Muharrem. I akana, ked džanea kaj o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem postingja ko masek Muharrem, baš ko Ašura, Mora te džana akana istorija taro adava dive. Sose akana adava dive o pejgamberi postingja le. So i buti akana, so disingja pe ko adava dive. Ibn Abbas, radijallahu anhu, vakeri amenge: Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem alo ki Medina. Hem dikhlja o jahudija taro Medina, kaj on ko adava dive postinge tane. I o pejgamberi pučhlja len: Sose kerena adava akana, sose postinena tumen avdive ko akava dive? O jahudija vakerge lese: Adava jekh šužo dive tano. Adava, ko adava dive, o Allah ispasingja o čhave taro Israil, znači Beni Israil, o čhave taro Jakub alejhi selam, znači o jahudija, Beni Israil vakeri pe arapski, a so jahudija. I ko adava dive o Allah ispasingja jahudijen taro o dušmanija, taro lengere dušmanija, adalese o Musa alejhi selam postingja adava dive. Te phene zafalo e Devlese te ovel. I o pejgamberi vakergja: Vallahi, amen isi amen poviše hako te dža palo suneti e Musasoro nego tumen. Adalese vakergja muslimanenge te postinen adava dive, Ašura. Ked šungja o pejgamberi, aha, znači tumen kerena adava zbog Musasoro, zbog e Musase, onda amen poviše pravo isi amen te dža palo lesoro drumo nego tumen. Hem ko aver hadisi ko Muslim, ko Sahih Muslim, prenesimo kaj o jahudija vakerge: Adava jekh baro dive, kaj ko adava dive o Allah ispasingja e Musa hem lesoro plemi taro faraoni. Znači, hem o Musa palo adava, znači, postingja adava dive. Vakeri tari zafala e Devlese. So Allah ispasingja len, e jahudijen taro faraoni, sose beršenca ov zulumi kergja lenge, hem jahudija so ine ate, dive rat, dive rat dua kerge. Dok o Allah bičhalgja e Musa hem Harun, lesere phrale, te kerel e faraonea lafi. Znači te del lenge sloboda te del len. E jahudijenge. Te mukel len taro Egipet, te ikljoven. Ja, adalese da o jahudija dži avdive vakerena kaj o Devel, o Allah, vakergja lenge ki Taurat, kaj te ikljoven taro Egipet, hem kaj o Allah dingja lenge lafi, ka ovel len nesavo than, lengoro ka oven, jahudijenge, posebno lenge. E adalese o jahudija sar dokaz lena adava, kaj i Palestina lengiri. Hem dan danas akana dikhena te mušinen celo Arapi, celo Palestina, koj soj tano Palestinenca akana te ikal le tari phuv. Ko kraj te ovel jedino jahudijenge. Ama adava aver tema. Znači, hem da adava dive Ašura, znači o 10. Muharram, isto ine džando ki džahilija, ko vreme taro džahilija, znači o vreme pre te avel o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Sar pejgamberi, znači džahilija vakeri pe o bidžandipe. O vakti taro bidžandipe. Sose vakeri pe ked alo o pejgamberi, e Kuraneja, hem pe sunneteja, o Allah agjaar vakeri ko Kurani: "Juhrijukum mine zulumati ila nur." O Allah ikalgja len tari tomina, taro adava bidžandipe, tari džahilija, hem čhingja len ko hidajeti, ko svetlo, ko nuri. Demek ko hidajeti, ko džandipe. Znači, e pejgambereja o džandipe alo. Adalese vakeri pe, adava vakti so ine pre o pejgamberi, vakeri pe džahilije. Hem isi jekh hadis tari Aiša radijallahu anha vakeri kaj o narodo tari džahilija, znači taro vreme pre o islamluko te avel, isto da postinge adava dive. Hem isto vakeri ko jekh aver hadisi, taro Abu Musa vakeri kaj o jahudija ko adava dive, o Ašura, lenge sar svatba ine adava dive. Sar bajrami te phene ine lenge. Hem jahudija taro Hajbar, Hajbar jekh than ki Medina. Hajbar ate sa o jahudija živinge ki Medina. Posebno sa ate keringe pe o jahudija ine, bešle ate, adava than vakeri pe Hajbar. Hem o jahudija taro Hajbar, ko adava dive te phene sar bajrami kerge le, hem o džuvlja taro jahudija uvek uragje pese isto, čhige pese posebna lancija, o zlato, kova sa uragje ko adava dive. Hem vakerge da kaj ate ko adava dive isto postinge tane. Hem džanen da ked vakergjam o dersi ked kergjam taro Ramazani, pre te avel ine o zakon, o farzi te postinen o muslimanja ko Ramazani, angleder te avel ine adava o pejgamberi, aso pejgamberi, aso sahaba ine farzi trin dive ko svako masek te postinen le. Hem o dive taro Ašura, da, znači o deseto dive taro, o dešto dive taro masek el Muharram. Adava farz ine. Znači mora ine o muslimanja te postinen adava dive. Ked alo ine adava ajeti, ko 183-to ajeti ko surat el-Bekara, ko dujto sura, adava džanena, kutibe alejkumus sijam, znači pišimo tumenge o postibe, sar so ine pišimo angleder e plemenge. Tega adava zakon, znači, sar vakerela pe, ofkovo, vazdingja le. Znači, adava ajeti ko surat el-Bekara vazdingja adava o postibe, o farzi, o postibe taro Ašura. Posle pejgamberi vakergja, koj mangela akana te postini adava dive, nek postini, nek postini, koj na mangela, ne mora nek postini. Da. So, akana te kera lafi taro so šaj, save sevapi manuš šaj te dobini akana ked ka postini adava dive, o Ašura. Ibn Abbas, radijallahu anhu, vakeri, dikhlum e pejgambere, sallallahu alejhi ve sellem, kaj ov but, but mangla, adžikergja ine te phene adava dive te avel. O dešto Muharram, te šaj te postini ko adava dive. Te phene sar te phene, niked na mangla te postini ko aver dive sar ko adava dive Ašura. Jedino sar ko Ramazani. Sose ov phenela kaj ov mangla te dobini adava baro vrednost, o sevapi, ked ka postini ko adava masek, soj tano posebno masek Allaheste. Hem vakergja o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaj me adžikerava taro Allah, kaj o postibe ko adava dive, ko dive Ašura, kaj o Allah adale postoja sa ka čistini me grevija so kergjum adava berš, te phene. So nakhla. Znači, jekh dive ako postine adava Ašura, ako postine adava dive, o Allah sa ka prostini tuke adala greške so kergjan adava berš so nakhla. Jekh berš. Subhanallah, znači, jekhe divese, ked postine le, o Allah ka oprostini tuke jekh berš, jekh berš, celo berš, vreme so kergjan. Samo tikne. Samo tikne, da. Ne, bare. Znači, o Allah dingja baro vrednost ko adava dive, hem te na izgubina adava dive, adava baro dive. Hem te pučha akana keda adava dive Ašura akana. O Imam Nevevi vakeri kaj, o ulema vakerena kaj adava dive tano o deseti dive taro masek Muharram. Hem adava najviše taro alimija, znači, sar ki, ajni go mislinen. Zajednično, mislinen zajednično ko adava lafi keda adava dive, sarine vakerena ko deseti Muharram, masek Muharram, o dešto dive taro. Hem isto prenesimo jekh hadisi taro Ibn Abbas, vakergja, o ejnato, kaj o pejgamberi isto vakergja, te ovav ine dživdo, ako ka ovav dživdo adava o aver berš, inšallah, isto ka postinav da isto o deveti dive, o ejnato dive. Sose, te ovel me razlika taro jahudija. Sose na mangela te ovel sar o jahudija, znači pošukar mangela te ovel. Vakeri, ako jahudija postingje adava dive o deseti, e pa amen sar muslimanja ka postina o ejnato hem o dešto dive. Te sikava kaj amen počisto džaja e Musasoro drumo nego on so kerena. Sose o Abdullah ibn Abbas vakeri, ked o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem iklilo te postini ko adava dive, ko jevm Ašura, vakergja muslimanenge te postinen adava dive, hem te postinen sar ov so kerela. Znači, onda te postinen o dešto dive taro Muharram. Hem o čudinge pe akana, o sahaba čudinge pe, ja Resulallah, abe nali akana o jahudija postinena ko adava dive? Sose amen da te postina? Posle o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vakergja, akana, te bešav ine dživdo, te ovav dživdo adava, o aver berš, inšallah, ka postinav isto ejnato dive, ali o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem mulo ine palo adava dive. Palo adava lafi, palo adava hadisi, alo ine o melek el maut, hem lela lesiri duša, iringja. Ali pale adava zakoni ačhilo amenge. Znači, o alimija vakerena akana, so te kera akana? Sar šaj te haljova akava lafi? Dali trebela, dali dosta amenge te postina o dešto Muharram, ili trebela o ejnato isto te postina? Akana o alimija vakerena, dozvolimo Jedino adava o 10-to dive te postine, 10-to Muharram. Ili o 9-to Muharram, hem o 10-to Muharram. Ili o 10-to Muharram, hem o 11-to Muharram. Znači, o najšukar te na muke le samo jekh dive. Šaj jekh dive angleder, hem o 10-to dive, ili o 10-to dive, hem pana jekh dive te phene palo leste. Te postine adava. Hem o Imam Nevevi vakeri, akana sose dindo o 9-to dive isto te postine, dela trin lafija. Vakeri, prvo sebepi sose te postine isto o 9-to da, te ova amen razlika prema o jahudija. Na te ova isto sar o jahudija, adaleste hajde postine o 9-to da, so vakergja o Ibn Abbas ko hadisi. O dujto, vakeri kaj pošukar te postine o 10-ti, hem o 11-to. Sar te phene dindo ko džuma. Ke, primer, postine ki džuma, mora te postine i džuma, primer, ma postini džuma kokori. Nego postini džuma hem i subota da. Ma muk i džuma kokori te phene, ko postibe. Hem agjaar ikalge o hukum, o zakon, isto ko dive o Ašura, o 10-to dive. Znači, vakerge, postini o 10-to dive, hem o 11-to dive. Teno, sose adava dive tano te phene sar hajliš te phene, adalese keren duj dive, o 11-to. Hem o trito vakeri, te ove, sigurno te ove, dali restane adava dive, dali na restane adava dive. Na džane, akana buningjan tu. Abe avdive, keda počmingja akana o masek? Dali avdive o 10-to, dali tajsa o 10-to? Haj postine avdive hem tajsa, sigurno injan tuke. Agjaar phanljan tuke, adava dive sigurno 100% postingjan. Adava vakergjum, inšallah. Znači, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja amenge, kaj akana akava masek, o masek el Muharram, taro posebna masekija, o štar masekija, o Allah so biringja len taro sa o 12 masekija. Hem baš ko adava masek, o Allah vikingja le Muharram. Znači, baš ko adava masek te dikha pošukar delija te kera, hem po kratko amare grevija te oven, amare haramija te oven, baš ko akava masek. Hem ked ka postina adava dive, znači akava dive ked ka ovel akana amende, amenge ka ovel adava dive taj avdive o 8-to Muharram. Znači, tajsa o 9-to ka ovel, hem palo duj dive, znači dinstak, jevm Ašura ka ovel, o dive Ašura ka ovel. Hem metva ka ovel o 11-to dive. Znači, koj tumendar isi le, inšallah, isi la, nane nasvalo, ili džuvlenge nane len akana o dive, te šaj te postinen ko adava dive, dinstak Ašura, hem koj šaj isi le, isi la da, o takati te postini o 9-to, isto te postini o 9-to. Sose, ako postinen adava dive, inšallah ka dobinen, te phene o sevapi, kaj o Allah sa o haramija so kergjen adava berš so nakhla tumendar, sa ka čistini le. Sa ka, ni te phene nane tu adala, na kergjan hič adala haramija, inšallah. Hem mora te džana da, te na bistra kaj akava nevo berš počmingja amenge. Hem svako amendar mora te, ked ka ovel kokori peja primer, eri beš te romnjaja, beš te čhavenca, adava da isto fino te bešen zajedno te vakeren, ajde te beša, save cilja te la zajedno akana, sar familija, so mangela te, sar mangela te ova popaše e Devleste, ko akava berš. So mangela te kera, hajde te kera šaj umra te kera, haj mi romni so vakera, hajde te la o nijeti te kera akava berš te kera umra. Hajde mi romni te kera o pandž vakte namazi akava berš. Te phene, hajde mi čhaj, hajde mo čhavo, hajde mi čhaj. Ked, primer, ali ko berša, oj tani akana, hajde te čhive tuke šamija, primer. Hajde te dikha, nesave te roda, o delija te roda, so ka anen amen popaše e Devleste. Hajde te dikha akana akava berš te na mukha le agjaar, sar sa adala berša so nakhle amendar, nego te ova sar adala so tane, sar vakeri pe vah akana. Osvestime. Osvestime te ove. Na ko sojbe, svako adala berša so nakhle amendar, na ko sojbe ine amen. Ako tumen na kergjen adala berša so nakhle tumendar o namazi, na postingen, na dingen sadaka, onda ko sojbe ine tumen. Na uštingen taro sojbe. Vallahi, na uštingjam taro sojbe. Ako živingjam agjaar celo berša, onda ka amen ko sojbe ine. Adalese o Allah vakeri ka ovel narodo ked ka meren. Ked ka dikhen adava čačipe, ka vakeren: Ja Allah, vuk ma samo jekh sekunda te irina ma te kerav tuke jekh sedžda. Allah ka vakeri: Kezebt, hovagjan, hovajbe akava lafi. Ningjum tut celo život. Nekoj amende živini 70, 80, isi nado 100 berš živinena, a na iringe pe Devlese. Znači, adala 100 berš so živingje len, celo berš, celo 100 berša ko sobi ine. Na uštingja. Keda uštingja? Ked mulo tano. Ked iklilo ango Del, akana osvestingja pe. Ali akana nakhla tuke. Te ove osvestimo ked panda već dživdo ine. Ma te nakhel tutar adala berša. Hem tu ka phene, te na ova sar adava manuš so Allah vakeri lestar ko Kurani lafi. Ka pere sa pišmani, sarine. Sarine ka pera pišmani, ka vakera: Thu so kergjum. Jekh sedžda barem te kerav ine. Adava manuš samo jekh sedžda mangela te kerel. Isi ko aver ajeti, o manuš vakeri: Ja Allah, muk ma samo jekh sadaka te kerav. A sose o manuš na vakeri jekh namazi, jekh postibe? Sose pomini akate, spomini sadaka? Sose i sadaka jekh baro delo tano. Subhanallah. Sadaka ked kerea la, sikavea kaj na inan cicija. Adale sadaka, sadakaja čistinea to srce, čistinea to karakteri. Sose dela pe zekat? O Allah vakeri zekat te da. Sose? Adava manuš sikljola te na ove cicija. Adava ibadeti so kerea le, sa ibadeti. Taro namazi, dži ko postibe, dži ko hadžiluko, dži ko zekati, sa adala namazi, sa adala ibadeti so kerea le, jekh sebepi dindo. Pejgamberi vakeri ko jekh hadisi: Innema bu'ithtu li utimmime mekarimel ahlak. Me jedino inum bičhaldo tumenge te, sar te vakerav, te pherav o ahlaki, znači o ponašajbe, znači pejgamberi vakeri, jedino me inum bičhaldo tumenge te anav tumari karakteri ko redo, šaj te vakera. Šaj agjaar te anav le ko prevod. Znači, te anav tumaro karakteri ko najšukar karakteri. Te sikavav tumen, e insanese, sar te ovel le šukar karakteri. Znači, najšukar insani te ovel. Sar te ovel adava manuš, adava muslimani, najšukar insani. Em nikad našti amendar te ovel najšukar muslimani dok na kerel o ibadeti e Devlese. Dok tu na kerel o zakoni e Devlesere, o halali hem o harami, te phene ikerea tu ko halali, hem cidea tu dur taro harami, hem kerea e Devlesere lafija, tu nikad našti te ovel tu šukar karakteri. Nikad našti. Subhanallah, isi narodo so isi len šukar karakteri, tari fitra, isi Nemcija, isi na džanav so, isi len šukar karakteri, ali adava karakteri našti te ovel perfektno. Jedino perfektno ka ovel ked tu inan rob e Devleske. Verujnea e Devleste, hem ko pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, džaja palo lengoro drumo. Agjaar tu ka sikljove te čistine to kalbi andral, to ponašajbe, to karakteri andral te čistine. Ako tu kerea namazi rat dive, hem, ali pali isi tu lošno karakteri, onda ka adava namazi na meningja tute ništo. Ako tu dea sadaka dive rat, ali hovavea, kerea lošno lafija, adija sadaka na meningja tute ništo. Ako tu svako adala berša o Ramazani postinea, ali pali ačhilo tuke adava lošno karakteri, onda ka adava postibe hič na meningja tut. Znači, sa adala ibadete dinde amenge, te menina amen taro lošno ko šukaripe. Hem o zekati ked dea le, subhanallah, zamislinen ked 2,5 procenti o muslimani, jekh te ekvaš milijarda, poviše taro jekh te ekvaš milijarda muslimani isi ki phuv. Aj zamislinen, normalno, nane svako lendar barvale akana taro muslimani, ali taro adala narodo so živinena, insanija, najbarvale koj tane? Muslimani. Ki Saudi Arabija, Katar, Kuvejt, adala tane taro najbarvale. Hem o muslimanja. Haj svako lendar te dela adala 2,5 procenti taro po barvalipe. Ka ačhol nekoj čororo? Nikad. Nane nigde ki phuv te ačhol jekh čororo manuš. Ali sar, nane sa lendar, isi mašallah lendar isto so dena adala zekate, subhanallah. Yani lengoro zekati, šaj nikad ko životo na interesa adobor lafari so isi len on, subhanallah. Isi lendar. Vakeri pe, illa men rahime rabbu. Jedino o Allah kas mukhlja o rahmeti. Lendar, olenge, on dena adava sadaka. Kobor te ovel lendar, milijardi te ovel len, on dena le. Subhanallah. Isi lendar. Haljovena. Ama isi but lendar so na dena. Adalese čororipe isi akate. Vah, vah, ki phuv. Kobor džene akana, adava bogatstvo Allah so dingja akate ki phuv. Resela sarinenge. Ali jedino narodo so tane cicija, so tani egoistično, sa pese kedena. Zamislinen, 10% skoro taro celo insanija, olenge te phene, dikhljum adava ko dokumentacija, 70% skoro taro celo bogatstvo so isi ki phuv, ko cel, ačhilo samo ko 10%. Ali lena adava? Ko 10 manuša. Na 10 manuša, nego 10%, okej. 10% taro celo narodo insanija, taro 7 milijarde džene. 7 milijarde, ja. Ajde, kozom adava kera 10%? Žena kera 7000 džene. 7. 7000. Agjaar li? 10% von 7 Milliarden. 7 milijarde. 110, 10 Millionen. Agjaar li? Na, weniger, 70 milioni, Allahu alem. 1000 Millionen ist Ajde, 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 kratko broj taro ola insanija, so olende ko vasta, skoro 70% taro celo bogatstvo Allah so muklja ko jekh dunjaluko. Subhanallah, zamislinen. Adalese isi čoripe. Nane aver sebepi. Sose isi cicija manuša, hem isi aver manuša. So dena taro, znači, te završinava o dersi akana, inšallah. Znači, sa akala ibadeti Allah so dingja amenge, trebela te haljova kaj adava ibadeti, adale ibadeteja, mora amen te čistina amen andral, amaro srce te ovel čisto. Akana adava srce našti te čistine le pezil, Ariel te kine te čistine sa lošeja, na. Adava so mangea te čistine to kalbi, adava ibadeti. O poštovanje te Gospodarese. Ako kere adava agjaar, agjaar to čistine to kalbi. Onda adala sa adala ibadeti so keraja, mora te keraja iskreno te keraja. Ako na keraja o ibadeti iskreno, nane te ovel čisto to kalbi. Nane to karakteri te menini pe ko pošukar. Em isto taro najšukar delija so šaj te kera, te menina amaro karakteri o postibe. Em akana Allah subhanahu ve teala dingja amenge pana jekh šansa, palo Ramazani so nakhla, palo Zulhidža so alo, akana isto dela amenge o dive Ašura, o dešto dive taro akava masek Muharram, te šaj te postina le, hem Allah te oprostini amenge adala greške so kergjam le taro jekh berš. Hem amendar, svako amendar trebela, isi le potreba lese, istigfari Devlese te kerel. Potreba lese, adava dive te postini te, Allah te oprostini lesere greške, sose svako amendar grešniko tano. Sose vakergja o pejgamberi: "Kullu beni Adem hata, ve hajrul hataine et-tevvabun." Svako čhavo Ademesoro grešniko, em najšukar grešniki adala so tauba kerena, so irinena pe pe Devlese, pe Gospodarese. Pokajnena. Pokajnena pe, so pokajnena pe. Svako puti ked keraja greške, vallahi avdive ka kera greške, šaj ked ka iklova taro akava dersi ka kera greške, te sa ka kera greške. Dži te mera greške ka kera. Ali te na bistra kaj o Del uvek adžikeri amen, em phravela pe vasta amenge. Te irina amen leste, hem te oprostine, te roda oprost leste. Kozom greške, kozom harame da keraja, ma te misline niked kaj, vallahi, mange šansa nane. Me adobor baro harami kergjum, o Del nane te oprostini mange. Niked te na misline agjaar. Sose ako mislingjen agjaar, lošno mislingjen e Devlestar. Znači, kergjen i holi e Devlesiri pobari taro lesoro rahmeti. A u stvari Allah vakeri: "Mo rahmeti pobaro tari mi holi." Agjaar, inšallah, ka završinava amaro dersi avdive. Subhaneke ve bihamdike, ešhedu en la ilahe illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk.